chim bantukin theory in section kha zicheu chung caan hmannak te kha kan rak piak te la timi kha kan vun thanh i mah dih hnu ah kan kan hmasa Reverend Biak Peng Lian nih khan a donghnak ah thlacamnak kan nei ti la timi kha kan chim i a hlei in sia kan chim bantukin bonus in thil kan fim ti ah hika i u le nau ti lak he hmunkhat te ah awchiat ah khan Christmas an tammi kha lamzawhnak kan nei te la timi kha thawng ka pek kan chia hna i kan caan vun dam tikah Reverend Tuk Cin Lam Bawi Khrih nih kan sawm. Thlam cam lai. A cungnung bik a ṭha tukmi kan biakmi Jehovah kan Pathian. Chun zongah ka Pa nangmah thangṭhatnak le nangmah biaknak le na bia i thazaang i peknak caan ṭha caan sunglawi kan hman hnu zongah zanlei sang zongah na bia cawnnak caan ṭha caan sunglawi kan hmuh ṭhan ca zongah na min thangṭhat in ko seh. Ka Pa, tuzaan lei i kan cawnmi caan te chung zongah hin nangmah ai phuan si si ahcun tuzaan i a rami vialte nih hin thlarau thazaang in kan ṭin khawhnak ding caah kan ca in lam a ṭha tuk in a kan siampiaktu kan Pathian a si lai ca zongah na min thangṭhat in ko seh. Ka Pa, na sakpa zong tuzaan lei ah na hmaan ṭhan lai i a hmurka a lei a dang ah nangmah nih na bia na chia lai i cuticun kan caah a herhmi te thlarau ti le rawl na salpa hmangin na kan theihter lai ca zongah na min thangṭhat in ko seh. Kan lungai lawm tuk lawmhnak he Jesuh na min in sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Se kan sia Reverend Hoi Cung Cung cu kut zapei patnak in bin sawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Kan ṭhutnak kha ṭha ko rua ti ka ruah i Singapore lei pawl kha nan hmu tuk sual maw? Nan kan kian tuk sual maw? Ka lei kha ka zongah nan rat ko lo. Aw si lo seh. Ah ah hre nang kai kan la. Cun nan ni kha kan hi cabuai cu i kan rak ṭhu ko nan nih pahnih kha i kan i kan lawng rak ko kan hal hna hrimhrim lai lo. Cun salam an khat khan Nu nang khat nan thawn deuh. Sama sote zong nan thawn deuh khan. Kha sile kan chairman pa nih thawngthanhmi kha kan rak theih i suimilam pahnih chung dengmang Pathian nih caanṭha a timhtuahpiak i cu chungah cun suimilam cheu kha halnak a si lai. Keimah duh ahcun cawnnak ngeih hlan ah hin vun ka hal ta law ti ka duh i cawnnak kan ngeih hlan ah khan nan duhmi tete Singapore lei zong siseh, kanmah lei zong siseh law kan lung a chuakmi tete biahalnak kan ngei ta usih law cu dih hnu ahcun cawnnak kan vun pe te lai. Biahal a duhmi tete kha nan ṭhut ṭhu te zong khan van hal law biahalnak tete kan khawm ta hmanh lai. Biahal duhmi Singapore in khan kan thawk awk. Pa nih khan kan thawk lan ral chia lai cu midang cu Singapore lei in an sual maw? Nu nih khan van thawk law. Eh, kha nangmah nih van thawk ko nang kha. Ana si lo. Eh, lang kho lei ti khi si. Na ngaih sual ahcun ti bia na ngaih lo si le sau zong ka hau lem lo. Um lo te. Okay. Ka ngaih ko kha. Khaini te pawl ma cun thil chang pawl kam le zu te pawl he tin khaini te pawl na kumza te pawl na he e ti bantuk pawl khi vanram kainak a dawn tu si maw ma cun khamnak hmu cang kham kan. har cang hnu i ni te pawl zong hei chim ṭhan ko. Ha? Cun thil sual hei tuah ṭhan te pawl khi vanram kainak a dawntu si maw? Khamh fian cang hnu i Pianthar cang hnu. Cang hnu i zei zei sualnak te. Okay. E, na chim duhmi cu khamh kan si cang. Van kainak ah khan ti a bul cemmi cu van kai kha. Hello. A dang. A dang. Okay. Lai lai ho ni mu ka chim cang lo le ka chim ko la. Atu ve fisboa mu kan zo le Bible kan cawnpiak na zong hi phung chim phung chim zong hi ve ka zo na le hi Amen le Hallelujah ti hi a tam tuk a timi zong a um ve saya pakhat nih a chim tiah ve kha a duhnak a duh a tling tiah ti amen amen hallelujah an pe cu amah khi ve hallelujah ti ti le amen ti hi a tam tuk a si ahcun sualnak a si lai maw ti kha e ka thiam lo cu kei kha hallelujah ti ti tam tuk amen ti tam tuk hi cu a ṭha lo an ti cu. A cheukhat nih ti. A cheukhat nih an timi kha. Hallelujah ti tam tuk lo in. Amen le hallelujah ti kha. Amen. Tam tuk chim kha ṭha lo. Si si a tam tuk chim kha a ṭha lo an ti cu. Cu ka pum ti ah zong siseh ke thawngṭha an chimmi ka ngai ti ah siseh hallelujah hallelujah amen ti kha tam ngai cu. Cu kha sualnak a si lai maw ti kha. Praise and worship hi cheukhat nih caan ṭuannak ah praise and worship tuah hi sual si hi zei ka ti lai lam a kan pialtertu a si i a ṭha lo hlabu thangmang sak ding si a timi zong an um pah i mi hi siapa nangmah nih dah zeitindah na ruah timi kha theih ka duh. A dang um ti maw? Cong cong thalei ta tikir lei zong um lo ti. Okay. Ha? Okay. A dang um ti rih lo ti. Sunsia kan ni tong pate bai mi cheukhat biakinn ah khin kan i pum hawl the lo cu si lo an pastor pawl nih sharapara sharapara an ti cun hruaitu pawl nih sharapara sharapara an ti ṭhan bantuk hi zeidah an duhnak a cawn in an cawn mi si hawl the lo ti le si lo hawl dang ti le si lo Khuazei ram ah dah shara shara kan kan umnak ah Hikan ma pastor pa nih thla cam piak hna mo sharapara sharapara hei ti maka adang ki member pawl nih kha sharapara para ti kha an thiam ṭhan hawl the lo ti le si lo hawl the lo ti cu Bible ca kan zoh tikah um lo hawl dang tu cu um ka fiang ko kha wa tikah khin sharapara sharapara an ti ke kal kho ti lo ma khin a pawngkam thupi kan pa ha tuk ma khin suan sian ning kha her tuk mi si cu dang ta tipil na ti Jesuh min tipil tipil nak le bei pa le fapa le thiang thlarau min tipil na hi bei ka farnu nih hin request again ti si. Jesuh min tipil si baptisma te ka ṭial cang he aw. A za eh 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 siangah ka hal ko. Memang communion te. Kha a vial cu selaw a vial cu kan caan tawk ahcun a za kho cang lai tiah ka ruah i cun keimah zong cawnpiak ding tlawmpal te caan vun hman a ṭha lai tiah ka zumh i lunglawmhnak bia cu a donghnak ah khan ka chim te lai i hin ka vun thawk lai i a tang in ka kai lai i a cungah kong kai hmanh lai. Bawipa zanriah hika sayama nu nih a halmi cu Bawipa zanriah communion a tu i hika kan pastor pa nih cabuai cungah a hun i Bawipa zanriah a kan hmanpimi kha ho paoh nih pek khawh a si maw? Cun asilosile Khrihfabu nih rian khinhmi nih dah pek awk a si ti kha a halmi cu si. Hi mi hi Khrihfabu kalning pakhat le pakhat ai lo cio lo i Khrihfabu pakhat le pakhat kalning kha kan zoh duh bikmi si loin Baibal ah um tining kha kan zoh lai. Baibal ah cun Bawipa zanriah Bawipa zanriah hi aho nih dah an rak pek tiah cun apostle pawl nih an rak pek hna. Apostle pawl nih an rak pek hna i cu apostle pawl cu ho nih dah rian khinhmi an si tiah cun Jesuh nih rian a khinhmi hna an si. Rian khinh ti cu ordain ti si. Ordain ti cu appointed tinak si. Lamkaltu apostle pawl hi Jesuh nih appointed person an si. Appointed person ti cu rian khinhmi an si caah apostle pawl nih an ngeihmi rian tampi lakah hin nihin kan i kawh ning he hman cu selaw Reverend Reverend Peter, Reverend Paul tiah auh ding khin a si hnga. Zeicahdah a si hnga tiah cun Jesuh nih rian khinhmi, appointed tuahmi, ordain tuahmi an si caah cucu Reverend an si hnga ka tinak khi si. I cu apostle pawl nih cun Bawipa zanriah le baptisma kha anmah nan rak pek hna. Mah ca cun nihin zongah hin Jesuh nih pumpak pumpak kha ordain petu dingah rian khinhmi cu kan um ti lo nain Jesuh Khrih aiawh ah Jesuh Khrih Khrihfabu nih khan pastor rianṭuantu tampi lak chung khan hi Bawipa zanriah ca le baptisma caah ṭuanvo kan lakpiak ko tiah rian kan khinhmi paoh nih khan Bawipa zanriah a kan peknak a ruang seh. Cun nan ka halmi caah tlawmpal te vun pial ta ka duhmi cu Reverend timi hi ho nih dah nihin kan kal ning hmang ah hin a hman tiah cun ordain tuahmi nih khan Reverend timi nih thlaih seh. Reverend timi hi Bible na zoh a si siah cun ho ca i hmanmi lawng dah si tiah cun Pathian ca lawng ah hmanmi si. A sining ah cun Reverend ti hi hmang hlah usih law ordained pastor tiah hmang usih law tahchunhnak ah ordained pastor kha tawinak ka ṭial seh cun ORD ordained biak peng lian ti khin ti va si seh law Reverend tinak nakin a biblical deuh hnga. Nain zeruang Reverend nih kan hman tiah cun Bawipa nih rian khinhmi si caah Pathian min in kan upat tinak caah ordain tinak nakin Reverend ti kha kan hei hman bia khi seh. Kan vun theithiam lai dah tiah ka zumh. Cucaah cun hi kan pastor Reverend Biak Peng Lian nih Bawipa zanriah a kan peknak a ruang cu nanmah nih nan fial caah a si. Nan theithiam ma? Nanmah nih khan challenge khan rian nan khinh caah ordain pek a si caah cu ordain peknak kha Khrihfabu nih a ti hmanh nan pioh caah an pek hna. Tahchunhnak ah hika thawngṭha chimtu pakhat kan ngei. Na nih kha Khrihfabu nih rian nan khinh lo caah Bawipa zan nan pe ve hna lo. Cu si ko. Zong pastor nan ngei i anih nih Bawipa zan nan pe hna lo, an pek hna lo nak a ruang cu zeiruangah rian nan zei lo, rian nan zei lo, rian nan fial lo, rian nan khinh lo. Rian nan khinh lo te cun a kum a no zong si kho men. Cun pastor ṭuannak zong kha a kum a tawi deuh ca zong a si kho men. Mah ca khan rian nan khinh lo. A hung ṭuan lai, a upat deuh tikah cun zeidah nan vun ti ve te lai? Rian nan vun khinh te tikah rian nanmah nih rian nan khinh ca zeidah an pek hna lai? Bawipa zanriah le baptisma hna kha an pek te hna hnga. Cucu umtuning cu si. Asiahcun hihi rian khinhmi kherkher Khrihfabu nih rian khinhmi kherkher lawng nih pek hi maw a phung a si? Midang paoh nih an pek ah dah sual maw? A sual lo. Sual a phung a um lo. A sualnak um lo nain cu aho paoh nih kan i pek cun Khrihfabu ah confusion a um. Kei nih ka pek thul lai, nih pek thul lai, cucaw na lungthawh paoh ah timit kalnak ah pek thul hna lai. Pakhat nih pek thul kan i pe kan i pe zungzal hna lai. Lentecelh ah khan ai can lonak hnga ding ca khan ei ningcang tein Khrihfabu chung i rianṭuannak cu Khrihfabu nih theihpi mi siseh ti si ca ordain timi lawng nih pek a sinak lawng si. Eh na pek ahcun a sual lai ti bantuk phun khi si loin a pek lonak a ruang cu rian kan in khinh lo ca si. Rian khinh lomi nih tuah ta sual maw ti cun a sualnak pakhat um lo nain cu rian khinh lomi tuah ning lam phuan kan zulh siah cun khi zei kan ti lai swimming pool nan kalnak ah nan lungthawh paoh ah khan ka pe ne pakhat le pakhat khan nan i pe lai tipil in timi kha capo ah khan a cang a cang lai. Cucaah cun kha vialte hrialnak ca ding ah khan hihi ningcang tein Khrihfabu hi kal seh. Baptisma kan i pekmi le Bawipa zanriah zong hi lentecelh lo hlah seh tiah ningcang tein a kal khawh nakhnga ding ca hun tuahmi si. Nan hngalh bantukin Khrihfabu cu atu hi kum thong hnih dawh kar hlan cang cu. Hi LCF hi kum nga si hmanhsehlaw Khrihfabu kum zeizah kar hlan cang, vawlei kum thong hnih kar hlan cang cu. Kum thong hnih chung i an tonmi a tuai cung vialte kha an khawmh tikah Bible khan an vun purtum i ordain kan i pek ah hin Khrihfabu ca confusion a um lo cem nan ti. Ordain pekmi tete lawng nih Bawipa zanriah peknak ruang si. Tahchunhnak ah mission field ah na kal i lo thei lo pek ding si, na pek ding zong kha si ko, a peinak pakhat khom lo. Pathian nih ti hmanh tio le tio lo zong khom lo. Sinain Khrihfabu pangai a dir cangnak ahcun khati phungphai ngeih lo kan tuah si cun nang nih na pek ve lai, nang nih na pek ve lai, nu pakhat nak ah pa pathum hna nih khan kan pek hna lai khan khi tipil innak le Bawipa zanriah kha capo aw so ah khan ai cang lai, sullam a ngei ti lai lo caah ordain tete nih hin tuah sinak a si ti kha an chim ka duhmi si. A fiang ma? A fiang ko lo ma? Keimah le keimah kai tu i sual seh cun ka fiang lo tiah nan van ka ti lai. Cun a pahnihnak ah oh tlawmpal te Bawipa zanriah nan ka hal caah Bawipa zanriah hi zeitik ah dah hman a si tiah cun Bawipa ni paohpaoh ah hman a si. Khi ha Bawipa ni paohpaoh ah hin Bawipa ni paohpaoh ah Bawipa zanriah hi oh Khrihfa hi puai pakhat hmanh a ngei lomi kan si. Puai pakhat hmanh kan ngeih lo, kan ngei lo ka vun ti, ka vun ti ko bu ah puai tam cem a ngeimi kan si fawn. Puai tam cem a ngeimi le puai pakhat hmanh a ngei lomi kan si. Zeiruangah puai tam cem ngeih ṭung i puai pakhat hmanh ngeih lo cu zeidah si tiah cun nihin thawhṭhan ni hi kan puai vialte lakah puai ngan cem si. Nihin hi thawhṭhan puai si. Kum khat ah thawhṭhan hi voi 50 le voi hnih zarhkhat kum khat ah voi zeidah zarh um cu ka vun philh cu. 50 le one or two or three two ti voi 50 le voi hnih um seh cun kum khat ah voi 50 le voi hnih hi thawhṭhan a tuah dingmi kan si. 50 le voi hnih a tuah dingmi kha nan kan zuhpiak i 51 nan kan zuhpiak i thawhṭhan voi khat kan tuah. Thawhṭhan voi khat kan tuah caah program dang a um ti lo caah a um lomi program kha a sa kan ṭhu ve. Mah cu minung phung bak cu si. A ummi kha kan zuh i a um lomi kha kan zei? Sa kan ṭhu cun lengmang cu si. Cucaah cun Khrihfa hi puai a ngei lomi kan si. Zei puai. Christmas zong kum thar zong Bawipa zeihmanh in Khrihfami puai pakhat hmanh kan ngei lo. Kan ngei lo nain puai tam cem a ngeimi cu hodah kan si hoi? Hodah kan si? Kanmah hi kan si. Zeidah kan puai si awk si? Ni sarih dan poah ah hin puai a tuah peng dingmi kan si. Zei puai dah kan tuah awk si? Zeidah kan puai cu si? Jesuh nih thihnak le thlan a kan teipiak timi puai hi niruk dan lengmang ah ci ci ce ce na tuah dingmi kan si. Na ci ci ce ce tuah dingmi kha a voi tam tuk kan ning kan zuh i sawm ah voi hnih kan zuh i kum khat ah voi khat kan tuah. Zeitikdah thawh ṭhan si lai kan ti kha? Zeitikdah thawh ṭhan si lai kan ti kha? April ah khin si lai. April ah khin si lai. Niruk dan, nisarih dan ka ti lai ma niruk dan ka ti lai dah. Cui puai a tuah peng dingmi kha kum khat ah April thla lengmang kan tuah. A dang puai kan ngei ve ti lo tikah khan a si lomi kha atu zong cu zan kan vak lai nan ti ti. Tlawmpal zan an vak lai ti. Kan nih hna cu zan kan vah lo na kan kum pa nei hni si cang. Eh, nan run vak rih ko Singapore cu pen nan si fam cu. Eh, i ka hei chim duhmi cu Khrihfa hi Bible le kan i la tuk nihin ni Khrihfa hi kanmah bu zong nanmah bu zong vawleicung Khrihfa hi Bible le kan i hla taktak si. Bible le ai hla ngaingaimi Khrihfa kan si ti hi vun chim ka duh. Cun Bawipa zanriah timi hi zeidah si tiah cun Jesuh nih thihnak le thlan a tei i conglawmhpinak zanriah khi si. Cucaah Bawipa ni fate hi Bawipa zanriah hman ding si. Asinain Bawipa ni fate zanriah kan hman si cun a khaman lai ti kan phang i kan vun zuh i thlathok pa zarhhnihnak kan hman si cia thlathok ka kan hman nan tu lamhnih kan hman te kan lau lengmang nak ka si. Khakha Bawipa zanriah kong ah van chim ka duh. Cun a cheukhat nih cun atu i siapengnak a vun chim bantuk khan Bawipa zanriah misur kha misurhang kha an zawt damnak ah ni thu ciammam an lung a rawh khawh ning cu Khrihfa tluk i a tlaumi Bible a ngei ṭung nain Bible a rel lo ah chung ummi biatak a keng lo cemmi cu kanmah Khrihfa hi kan si ti hi chim ka duh i zawt dam ding ah chang kan ei, zawt dam ding ah mitsur hang kan din, kan paw tiang kan i thuh, kan cal tiang kan i thuh mi hi a poi taktak si ti kha Bawipa zanriah kong ah vun chim ka duh. Baptisma kong ah vun chim ka duhmi cu Jesuh nih bia cah takmi hna cu tipil baptisma na din tikah Pa le Fa le Thlarau Thiang min in baptisma na ning lai ti kha simple tein command a rak pekmi hna nawl pek cu si ko. Tipil ning tikah Jesuh nawl pek bantukin zei na ning lai? Pa le Fa le Thlarau Thiang min khan tipil nak ing ko. Amah belte Cu tipil an in tikah Baibal ca chung kan zoh tikah hin tipil a rak ing hmasami hna hi Jew i Khrihfa ai thlengmi hna kha tampi an um. Na Baibal ca kha van zoh law lamkaltu dal hnih caang 30 le caang riat. Lamkaltu dal hnih dal hnih 30 le caang riat na rel a si seh cun hi mi a buaipi cemtu Baibal cacang a si. Ahodah a van rel kho hnga? Lamkaltu dal hnih 30 le caang riat ahodah rel kho? Hei kha. Peter nih anih cu a thawh hna i, Peter nih annih cu a thawh hna i a ti i, biachimtu hi Peter a si. Nan dihlak in Nan dihlak in a thawhmi hna pawl hi mi zeidah an si tiah cun Jesuh vailam i a rak khenhtu hna Jew pawl kha an si. Pakhat hmanh bau loin nan sualnak khan i mer tuah u. Nan sualnak kha mertak u. Nan sualnak kha ngaithiam nan si nakhnga. Kha makhate kha poi takmi si. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga kha a tang kha man ta rih. Jesuh Khrih min in tipilnak ing u. Jesuh min in zeidah ing u ti? Baptisma ing u ti kha ka lawm. Ka hnu in ka zul ta hmanh u Peter nih Jew pawl kha thawh hna i ngaihthiam nan si nakhnga ka vun ṭawh deuh lai a tawinak ah. dik kha a rak lawhmi te cu si. I UPC nan um zong si le hika hi bu kip nan i cawh ti kha kan theih ko, ka theih ko, keimah zong nih an ka chim ko. UPC nan um sual zong a si si le a simi si lo ca ka chim ko lai mu. UPC nih an duh bik cemmi Bible cacang cu lamkaltu dal nih 38 a si. Mah hi te um hlah sehlaw an cawnpiaknak hnarcheu a keng a kiak. A hmaan hmaan lo ka ti duhnak si lo. UPC nih an uar cemmi Bible cacang Crusade an tuah i lamkaltu dal nih caang 30 le caang riat ah an chim lo ahcun crusade zatlan a dong kho lo. An crusade an camping hi zeidah dongh peng lai tiah cun tipil innak in an donghter sal lai. Zeiruangah tipil innak in an donghter tiah cun Jesuh min in tipil in kha zeidah an ruah? Sual ngaihthiamnak kha an ruah caah a si. Cu zawn te cu an i luai themnak a si. Mi tampi nih cun Trinity he Oneness he tiah khan UPC kha an i al tawn nai maw? An i al len ti? An i al ko lo ma? Oneness he Trinity he khanak nakin a sung deuhmi cu hi si. Thumkomh Pathian le Oneness nak nakin ka ca i a sual deuhmi cu Jesuh min i tipil va in kherkher kha zeidah an ruah? Khamhnak le sual ngaihthiamnak kha an ruah tikah annih ca cun sual ngaihthiamnak kha tuahsernak in zumhnak kha an bet. Cucu a poi ngaimi a si. Cucaah lamkaltu dal nih caang 30 le caang riatnak ahcun Jesuh min in tipil ing u law sual ngaihthiamnak nan hmu lai tiah Peter nih Jew pawl kha rak ti hna caah nen ah hin baptisma kan in tikah Jesuh min kher kher i tipilnak ve in hi sual ngaihthiamnak ah kan ruah caah hin a si ti kha vun chim ka duh i a phi vun chuah ka duhmi cu Jesuh min in tipil na in zongah Pa le Fa le Thlarau Thiang nih tipil na in zongah tipil innak paohpaoh hi sual ngaihthiamnak si lo ti kha hmasa bik ah vun ka pom piak ta. Na vun theithiam ma? Jesuh min na in zongah Pa le Fa le Thiang Thlarau na in zongah tipil in paohpaoh hi sual ngaihthiamnak lawng a si lo ti te kha vun co ta hmasa phot law cu hnu ah na duh si le Pa le Fa le Thiang Thlarau le Jesuh min in an va in pek zongah khan an petu hna na zeiti puan an va in pek zongah khan vun chia ta law a bik ah cu Jesuh min in tipil in zong sual ngaihthiamnak si lo Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil in zong sual ngaihthiamnak si lo sual ngaihthiamnak cu zei zumhnak thawng lawnglawng in sual ngaihthiamnak si ti kha i fiang ta hmasa phot law cu hnu ah cun a the ruai pawl kha banh khawh na banh khawh san a vun banh te hnga. Cucaah Jesuh nih nawl a pekmi cu Pa le Fa le Thiang Thlarau min a si. Sihmanhsehlaw zeiruangdah Jesuh nih Jew pawl kha Jesuh min in baptisma ing u tiah ti hna tiah cun Jew pawl hi an palh ngaingai. Zei kong ah dah an palh tiah cun Jesuh Khrih cross i an khenhnak ah khan an palh bakmi si. Nan sualnak merta u tiah Peter nih a sawhmi hna hi sualnak tampi an ngeihmi pinah a nika cu an Messiah cross i an khenhmi kong ah khan a chim duhmi si. Jesuh anmah ca rami Jesuh kha cross ah an khenh chih i Peter nih a thawhmi hna cu nan sualnak kha i ngaichih u law Jesuh min kherkher khan tipil ing u tiah a ti hna nak a ruang cu Pa hi an zumh ciami si Thlarau Thiang an zumh ciami si an zumh lomi cu zei Jesuh Pathian a sinak kong hi an zumh khawh lomi a si caah Peter nih a cawnpiak hna tikah cross an khenhmi Jesuh min kherkher kha a laknak a ruang a si ti kha vun laknak ka duh. Cucaah tipil na in tikah an petu pa nih Jesuh min in an pek zongah zumhnak ruang i khamhnak a comi nih cun khamh na si ṭhiamṭhiam. A Jesuh min tipil in nih khan khamhnak an pe lo. Pa le Fa le Thiang Thlarau tipil innak zong nih khamhnak an pe lo. Khamhnak an petu cu zumhnak thawng a si ti kha pakhatnak ah vun hngal law cun tipil zeiti an in pek zongah Pa le Fa le Thiang Thlarau pek khan siarem lo Jesuh min an pek zongah khamh cangmi cu khamh ṭhiamṭhiam kan si ti kha a tlangpi in chim ka duh. Hi Jesuh nawl pek cu Pa le Fa le Thiang Thlarau si caah Pa le Fa le Thiang Thlarau hin tipilnak hi kan pek awk si ko ti kha phi van chuah ka duhmi siseh. Salapala salapala an ti salapala salapala an ti ve ti tu hi cu nihin ah minung tampi nih an hmanmi si hi cu zeidah si ti cun phuahcop khi si. Phuahcop an ka chuak paoh khi an hei chem i an va cinh lengmang ve tikah hin a si lo le si lo khin dawh le nal te khin a va chuak ma cu an va cinh salapala an ti khan nang salapala lawng na theih ti kei tampi ka theih nain khat mi va cawn kha cu um ko seh ka ti caah khan ka cawng lo le si. Salapala ti bantuk an chimmi tampi um. Ei kha bantuk ko kha cu Bible zong a um lomi anmah nih thlarau thil pek si rua ti an ruah i an i lunghmuih sawsawh i an tuahmi thil zanawi thil pakhat a si ti kha chim ka duhmi a si. Chan palinak ah praise and worship hi mi pialtertu a si an ti zeitin dah si ti an ti. Praise and worship hi zeitik hmanh ah mi pialtertu a si bal lo. An chim duhmi cu biakinn nih kan rak rat hi zeiti ruah dah kan rat? Praise le zeiti ruah ah worship ruah ra ding a si. Hi praise le worship ruah hi a rami kan si caah Pathian thangṭhat le biaknak nih zeitik hmanh ah mi a pialpi bal lo. Mi a pialpi mi a pialtertu cu zeidah si tiah cun praise le worship ca kan hmanmi music tu hi mi a pialtertu si. Praise le worship nih mi a pialter lo. Zei nih dah mi pialter? Music tu nih mi a pialter. A hal ziak le a ṭial ziak khan thiam lo ta si. A Pathian thangṭhat a Pathian biaknak nih cu zeitin an pialpi hnga? Amah biatu le thangṭhattu si ding i tlanhmi le khamhmi si khom na lakah Pathian cu kan thangṭhat awk si, kan biak awk si. Amah belte cu Pathian biaknak le Pathian thangṭhatnak na hmanmi music hi ningcang te na hman ve lo a si ahcun khuachia nih sau tuk a hman cangmi hriam ṭha bik a si. Dawr lam ah khan i chok law zei an piah theng lo chik chuk chik na ti cun nangmah te kha rak ti ve ko cu hi. Zei nih dah an cawlter? Music nih tuk chik tuk chik ti cun a lulu bak khan ti sami kan si tikah music le kan taksa ti khan a hau ve cu ka lam thiam zong ka hau lo. Ho nih dah an phaw? Music nih khan an phaw ko. Nizan nan kan vahpi nak i hi pa kan ve lio kha kan va um deuh kan nu na kha cawlcang pah so ka lo ta. Music cu khat tuk khan very powerful a si. A powerful tuk, a cak tuk. Cucaah nihin ni praise and worship hi music a hot deuh men hmannak hi zei si tiah cun mino hi biakinn an phan duh ti lo. Khoika dan kal dih ti cun an pianthar lo fom ca khan khoika dan kal dih music a umnak night club an kal. Night club cu va kal law music special nak si ca khan night club i music pawl vialte kha mino nih an va tlanh dih cang tikah biakinn ah khan mi an lem kho ti lo mino pawl kha. Siahcun night club i kan fanu le kan fapa caan an va hman dihnak cha cun night club i an hmanmi music le drum pawl hi pulpit cungah kaipi ve u selaw kan lem hna lai tiah an ti. Night club i mihin an hmanmi hi night club caah aa ṭha bakmi lawngte si dih hi. Night club va kal nan duh nan hmu le ma? Ha? Ha? Ka chim duhmi cu ka chim duhmi ka chim duhmi cu guitar le keyboard kha ka chim duhmi drum pawl kha. Ka chim duhmi cu night club ah khan night club ah khan music tampi um i Mizo nih khan an tlanh tuk. Va pangpar va nih pangpar an tlanh bantukin mino nih an tlanh. Cu tikah mino kha biakinn an phan kho ti lo i mino lemnak ah music kha kan vun chiah ve. Kan vun chiah i kan tumka te cu duhsah tein a kal nain a thiammi kha an hung um deuh i a hot deuh a hot deuh a donghnak ah cun ti bak kha si cang. Nikum kum hmasa America hoi hna cu an za tein an lam dih. Ngakchia YouTube ah nan hmuh hna lai. USA ngakchia vialte hi crusade ngei ah an dihlak tein tin an lak ko lai. Pakhat nih cawn hmanh khi kan ning zak. Hi video nan ka zeih sual ti ka phang lai. Ngakchia tete bak khan an lak. An piangthar ma nih cun zei piangthar le pian piangthar lo. Music ah khan an i ṭhan ciammam i music bak kha si. Tu vawlei cungah minthangmi Hillsong khan an thei lai, Australia i Hillsong. Atu hla kan ngeihmi vialte Hillsong hla lehmi si. An hla ṭhami tampi um nain Anmah Hillsong group pawl kha tam tuk an ngei ve tikah cheu cu Banyan he music an tuah. Jesus! Banyan he bak in kha tuah ko law Bawngbi tawi he zong hlasak khawh si Chin bawngbi tle khan ra an ti ka tum han i cung an hlar i Jesus an aw ahcun Jesuh ti cu ai tel nain an hlasak lan design hi night club i vawlei mi hna Pathian biak ah thangṭhat design bak kha si. Music cu a dotdot khan a kal i music a hot na ngeih cang hnu cun a tang ṭum khan an duh ti lo i a cung kai lawng te kha si ko. Zeitik hmanh ah hong nih cung in tang ṭum kan duh lo. Zeilawng dah kan duh? Tang in cung kai chin lawng te kan duh. Nih nih tukchik tukchik na hmanmi cu khumvei ahcun a mak chin lai. Khumvei a mak lai, vei nawn ahcun mak lai. Tu hnu kum zeimawzat cu music nih hin mi hi a phaw dih a lu le taw hi mi a let khotu music a si. Cucaah praise and worship kan ngeihnak ah hin hla kan saknak ah hin a dih kha mi a pialtertu cu music khi si. A praise le a worship kha si loin a music beat khi si. Atu i hla thangṭhatnak hla paoh hi pukchik pukchik hla lawng te si. An hlabia khi va zoh law sullam ngei lo lawng te si. Sinain zei nih nan ṭam cun pukchik an an ṭheh i pukchik an ṭheh cang hnu ahcun lamnak ah sin bi tim cu si ko. Atu i revival evangelist pawl hlan phuahmi hi pukchik hla lawng te si. A min ah pukchik hla ka sak. Pukchik drum zong siathawng te kai music thiam mi ka si lo nain a tla pin ka ngaih i tansin pakhat lawng si. Pukchik pukchik lawng. Tuzing a hlan ding mi zong kha pakhat kan khen ter hna. Pukchik lawng te si. Zeruang na makha lawng te khan tu la ne khan ai kai. Makha music um ra cun lam kha ai kai tuk cang. Lam kual chuah ding khan a si pi tuk. Khat khan thil a kal mi si caah praise le worship nih mi zeitik hmanh ah hrawk lo. Nangmah le keimah hi zeiti ding ah dah tlanhmi kan si? Praise le worship Pathian a petu ding ah khamhmi kan si. Pathian kan bia lai kan thangṭhat lai. Sihmanhsehlaw Pathian biaknak ca i hla na sakmi music kha zei bantuk dah kan hman awk a si ti hi cu ri hi suai thiam ngaingai a hau. Nihin i Satan nih ai zuammi cu night club i mino vialte kha night club ah mino vialte kha kalpi a timh hna nain minung tampi an kal nain minung tampi kha night club an kal duh lo caah night club kha khoika dah ṭhial a duh tiah cun pulpit ah night club khuachia nih a ṭhial a timh lio a si. Nih Satan nih rian a ṭuanmi cu zei night club kha khoika dah tuah duh? Biakinn ah ṭhial lio cuahmah si. Biakinn tampi ahcun Satan nih night club kha ṭhial khawh cang. Night club kal hau ti lo biakinn ah night club um cang. Night club um cang ka ti tikah zeidang an tuah ka tinak si loin an hlasak le music kha night club design bak kha pulpit cungah phan cang i hin cun a phan chin lengmang lai. A donghnak ah cun Pathian biak le night club hi ya ai lawh ko ni ai dang laimi cu zu um le um lo khai dang te lai. Kan thiam ko mei? Cucaah praise and worship ah hin music hi mi hrawktu a si. Cucaah music mi hrawktu si ka ti tikah music kan hmang lai lo kan tinak kha si loin zei bantuk music tiang he dah kan hman awk a si ti hi hihi mino le tar kan buaipi cemmi cu mino deuh le upa deuh kan buaipi cemmi cu mi si. Mizo nih music hot lo ah pum an duh ti lo. Sullam cu Mizo tampi cu mino tampi cu music ruai pumi an si. Corona music ruah nih pumh te cun Pathian biatak a thei lomi an si caah khan music ruah khan an i pum. Kha pathumnak Hallelujah Amen hi sualnak a si maw ti Hallelujah Amen ti cu Hallelujah ti cu Jehovah cu thangṭhat si ko seh ti si sualnak si hlah eh Amen ti cu a si verily verily tinak si a si hrimhrim tinak a si. Amen ti le Hallelujah ti cu zeitik hmanh ah sual hrimhrim lo. I Hallelujah Amen ti khan a ti awk si. Amah belte tam tuk lawmmam tong hmang lo i chim awk vun hngalh lo i Hallelujah an ti misik i hei ti bantuk thil kha cu a ṭha lo ee. A cheu cu phung kan vun chim i caan cun kan ruahnak kha khi thought kha ai peh ti lo. Chim awk kan vun hngal lo khan Hallelujah an ti. Kan amen tlawm lo cun sik hram kan i thawk. Kan in sik hna makha kan in sik kar hna khan chim awk kan rak rua te. Mirang holh an thiam cun Hallelujah Hallelujah ti hi conjunction ah biacak pe ah kan hman. Biacak pe ah hman ding si lo. Sullam a ngei zawn te ah Pathian thangṭhat awk tlak a sinak ah hallelujah kan ti si ahcun amen tiah i leh ding a si. I leh lengmang ding biafang a si caah hallelujah amen hallelujah amen in ti lengmang khan zeitik hmanh ah Pathian bia i chap khawh a si lo caah a bia kha tampi in kan ngeih awk si. Cu a bia kan ngeih pa na lung a tlin si hallelujah ti ding si ko amen ti ding kha si ko. Sinain hallelujah amen hallelujah amen na ti peng a si cun cucu a biatak a si lo caah thangṭhatnak biafang an si caah a bia tu tampi in kan ngeih awk a si. Khamh fian cang hnu i sualnak hi vankainak ah dawn maw na ti. Khamh kan fian cang hnu le khamh kan si cang hnu ahcun zei bantuk sualnak hmanh nih na khamhnak kha hlawk kho ti lo ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. I khamhnak kan co hi a vankai duh ringmat ah si loin zeicahdah si ti cun Khrih dawtnak kan theihmi kan co caah khan van a kai dingmi kan si. Khamh a fiang cangmi le Khrih dawtnak a thei cangmi nih cun ka van kainak a rawk ti lo, sualnak tuah zongah poi lo na ti, sualnak na tuah peng a si siah cun na sualnak nih na khamhnak a hrawh kha si loin Khrih dawtnak a tak a thei lomi na si bia tu kha a si ti kha tawinak in vun chim ka duh. Zu le khaini, zu le khaini hi khamh van kainak ah a dawntu thil a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Kannih cu Jesuh Khrih kan hun zumh ah hin vawlei sualnak ca a thimi kan si caah zu ca kan thi, khaini ca kan thih bia tu khi a si ti kha chim ka duhmi si. Kuak, kuak le zu le khaini na mawi phiat lai u ci. Nan i phiat ahcun nan, nan banh ṭhan lai. A phiat in i phiat ding si lo. Zeitin na tuah ding? A thi in thi tak ding si. Hallelujah! Nai phiat siah cun nai phiat cun na kawl ṭhan lengmang lai. Eh, kuak phiat rak fawi ṭung lo. Kei zong kuak ka rak zu bal ve ka ngakchia lio ah. Kum thar fate kan i phiat. Kum thar fate kan i phiat i kan i khuate le lamah cu zan vah lai ah kum hlun le kum thar ai thleng cang lai nan lung i thleng dih law au si cu. Nan nih pawl nih cun nan thei lo kan mah lio ngakchia lio. Awt ṭha bik kha kan thim i kum hlun le kum thar ai thleng ding nan lungthin i thleng dih law ti meithal ṭha bik kha phung kum thar a tuahtu nih khan zun thum zun li phun phung phung pakhat kan khuasik siam ka phung tlai buak ai phiat taktak lai mi kan lo tu zan bak kan kuak kan hlan kan kan ti zat khat a mu he a hmai zara cu buak bul kawl nak ah khan kuak hi a phiat in i phiat thla a thi in thi ta u law cross ah mithi kan si kha ne hngal i sualnak ca vui cangmi le thahmi kan si ne khan si cun kuak hi amah tein na hmur ah na zuam lai lo ti kha chim ka duh ti si. Kha cu vial cu kan hawikomhnak siseh law suimilam pakhat kan nei i Nang cu hal awk cum ti lo ti. Kha Bible ca i kenmi kan um sual a si siah cun Bible ca i kenmi kan um siah cun Bible ca rak kar cio ding ah kan sawm hna i hoi kha van zoh ta hmanh usih suimilam pakhat chung i santlai ding tawi te kan zoh duhmi cu John dal thumnak si lai. John dal thumnak kha van zoh ta hmanh. Thawngṭha John. Thawngṭha John kan hmu kho maw? Kha nan hnulei in hika hin ka rak rel lai i a tlang bik hin Alana Farasi mi pakhat a rak um i a min ah hodah a si? Nikodemu a si. Amah cu Jew mi hna i an zeidah a si tiah cun an hruaitu a si. Caang hnihnak van zoh law cu pa cu zeitik ah dah Jesuh sinah rat tiah cun zan ah a rak ra i Jesuh kha a thawh i, Rabbi, nang cu van in Pathian sin a rami cawnpiaktu na si, zeicahtiah cun na tuahmi hmelchunhnak vialte hi Pathian nih in umpi hlah sehlaw na tuah kho lai lo. Cucaah cun hmelchunhnak na tuahmi vialte hi Pathian nih an umpi. Cucaah nang cu Pathian sin a rami cawnpiaktu saya na si tiah a ti. Mah cu zei bia dah si? Zei zei bia dah si? Ha? Zei bia dah si? Mah cu bia cu. Ha? Faknak. Jesuh nih a thawhmi cu Nicodemus nih a thawhmi cu nang cu cawnpiaktu saya na si Pathian nan umpi khuaruahhar thil na tuah ti cu zeitinah faknak le lawmhnak bia a si. Mifim mi hi an i ton tikah hin an i fak peng, an i lawm peng. Mihrut mi belte pei an i ton. Ya, na thil simi hi, na sampar ti hi, na thi deng cang ko hi. Mah kan mihrut. Ton si. Voikhat cu khuate ah ka kal i Lai lei kan ti ve zong cu ka nu bantuk khan ca kan cu sa ngai. Darnu pakhat lai. Ka fapa, na nu ya zei na ti? A ka khoi a ka mawi. Zeitin dah ka leh lai aw? Kai ruat. Keimah bantuk khin confident a ngeimi ai seichiahmi rak si hlah ning maw? Nan pawl lamang cu nan ai sem dih. Iko, iko, na lun maw ya ya thong te man tin ong tin tin na salo nan ne na kei cu oh Pathian thil sining ai fiang mi si ca. Kai lawm tuk na ka leh ṭhat lai. Ka nu um si a har tuk i khuasak ka duh caah rian tampi ṭuan ding ti ka duh caah um si a heu ka ti ka me he ka ti. Oh, siapa si maw? A fim lomi cu kan vun i ton ah hin lau lengmang khan a fim mi cu sia Nikum kan i hmuhnak in fawh na no deuh ee nan kan ti. A si lo pi zong khi zuap tiah khin Mifim hi cu kan Khrihfabu nu nih tete khan mi cu mifim hi an hrut bal lo ee tiah ti bantuk a si. Mifim mi hi cu an sin um zong hi a nuam. A si lo le si lo khan kan lawmh tikah mi ngai ah khan kan i ruat i kan tha tho. Cucaah James nih timi cu kan lei hi a hman zia na thiam ahcun sivai na khat e ti. Khi damnak sivai na khat. Na lei hi a hman zia na thiam si ahcun na pawngkam mi hi an i lawm peng a lung a rawk mi zong khan zei lai an tha nuam lung ko lai. San na lei zia a hman zia na thiam lo cun eh sa peng hi zami hi sau nung phun na si tung lo na tai sawm pei sau chin lengmang. Ani nih cun ka chim duhnak kha a thei lo nain sia thawng cu a thei ko. Na tai sawm sau chin lengmang ti cu. Kala nih phungthluk an neihmi cu na tai sawm a sau deuhdeuh ah hin na chan a tawi lai ti phungthluk an ngeih. Ti thiam ah na tai sawm a sau deuhdeuh ah cun na zei na tawi lai? Na chan a tawi lai ti an ti. Khakha cu lei le dang hman ning kong kha ka vun chim bia kha si. Cu hruaitu a si caah a thiam, mithiam zong a si, mifim zong a si caah Jesuh he an i ton tikah hin zeitindah kawh ti cun Rabbi tiah upatnak he sayapa tiah ṭha tein a kawh i Sayapa, nangmah hi Pathian sinin a rami cawnpiaktu bak na si. Tette cu khuaruahhar thil na tuahmi, mizaw na damternak, chang na karhternak, thil khuaruahhar na tuahmi vialte hi Pathian nih thlahmi saya na sinak tette an si, tiah a ti. A conglawmh. Nang le kei cu si usih law cun, oh, Khoika zawn i ka tuahmi thil khuaruahhar kha dah na rak theih ve kan ti hna, kanmah kong kha kan i hlat hnga. Minung hi kan thluak a panh te zeitluk i ai seihchiahmi le holh tawmi khi a thinlung kaa zoh na duh siah cun na vun fak lai. Na vun fak lai, na vun fak lai, na vun fak tlawmpal khan an lehmi kha na vun ngai lai. A cheu cu voikhat fak ah hin kan ṭhatnak kong kha chim colh kan hmang rih lo. Cun a vei ka ti hna seh ti khi a sa kan vun chim voi hnih vun nal rih. A siapa cu bak cun in ti. Voi hnih voi thum in fak lawng zapi cu ma khan cun kan hung cawl pah cang maw. Na ka theih ti ma kha lio kha ma si Ah, tu cu ka tar cang ve su ka no lio ahcun khate na ka cu ti kha a hung chuak. Na fak lai ah thinlung a chuah rih lo sa cun na zei lai ti cun mi nih an thangchiatnak kong te kha na vun chim lai. Sepeng matin phone in ti cu van ti khan cun mi nih an thangchiatnak kong voi hnih voi thum na vun chim ah khan cun a thinlung kha cu duhsah te ai ong lai chuak kho lai. Minung thinlung purdah fawi te sihmanhsehlaw Jesuh cu zakhat ah zakhat minung a si i zakhat ah zakhat Pathian a si caah Farasi cawnpiaktu Nikodemo nih a fak len zong ah hin a faknak kong kha a ruat ṭhan nolh ti lo. Minung tampi cu mi nih an kan faknak cungah hin kan i din i mi nih an kan chimthiamnak hi a tak ngai ah kan ruah i a donghnak hi a kan deuhtu cu mi nih kan sining an kan chim ṭhatmi hi kan ca nun rawktu ah a cang tawn. Jesuh nih cun Nikodemu bia kha theih tikah a bia kha a ngai lo i Nikodemu nih a herhmi bia tu kha a chim i Caang thumnak ah Jesuh nih a leh i biangai tein kan chimh. Ahohmanh a hrin ṭhan lo ahcun zeiti Pathian pennak chungah a lut kho lai lo ti. A bia hi peh ma? A bia hi peh ma ma cucu? Ma cu biaruahnak cu a sinpimi biaruahnak si ma? A cawnpiaktu si a ṭha na si khuaruahhar thil na tuahmi vialte hi Pathian nih umpi ca si tiah a vun lawmhmi kha Jesuh nih zeiti biangai tein kan chim na pian thar lo cun vancung pian dang lut ko a bia ai pe ma bia hma ngai kai ma kai hlah bia hma lo ai kai hi biaruahnak hi biaruahnak tluang lo taktak Jesuh le Nikodemo hi bia an i ruah kho lo. Jesuh a va chimhmi, Nikodemo nih bia a va chimhmi cu faknak, lawmhnak a si nain Jesuh nih zeidah a rak chim ve? A herh taktakmi kha rak chim i na hrin ṭhan hau tiah a ti. Caanglei-nak Nikodemo nih a thawh i zeitindah pacang a si cangmi kha A nupa chungah cun voihnihnak a luh ṭhan in hrin cu a si khawh ṭhan lai tiah a ti. Jesuh chimmi bia kha Nikodemu nih ai fiang ma? A fiang ma fiang lo? Na hrin ṭhan hau a ti tikah a fiang ma? Lung a fiang lo. Zeiruang dah fian lo tiah cun amah zong a hrin ṭhan lo. Cun a fian lonak a ruang a pahnihnak cu hrin ṭhan timi biafang le hrin ṭhan timi thlarau rianṭuannak hi Jesuh le Nikodemu bia an i ruah lio ah hin hrin ṭhan timi hi a rak um rih lo cu a si. Rak um sehlaw Nikodemu nih hin theih lo in um lai ma? Um lai ma? Um hlah. Hrin ṭhan timi hi rak hmang cang hna sehlaw, rak um cang sehlaw Nikodemu cawnpiaktu nih fiang tein a rak hngalh ko hnga. Sinah a hngalh lonak a ruang cu hi thlarau rianṭuannak hi a ra laimi, a rauh hlan i a cang hnga dingmi thlarau rianṭuannak a si caah a si. Jesuh nih a thawh ṭhan dingmi cu biangai tein kan chim ahohmanh zei nan hrin ṭhan hau ti? Ti le thlarau in na hrin ṭhan lo a si ahcun khoika dah na phan kho lai lo ti? Pathian pennak chungah na phan kho lai lo tiah a ti. Cun caruknak ah Jesuh nih a vun hrilhfiahmi cu tisa in hrinmi cu tisa an si ko he ti. Thlarau hrinmi cu zeidah an si ko ti? Thlarau an si ko ti. Cucaah biangai tein kan chimh nang cu na nu le na pa nih tisa nan rak in hrin i tisa mi na si. Thlarau pennak chung na luh khawhnak hnga ding ca zeidah hrin ṭhan na co hau ti? Thlarau in hrin ṭhannak na hau i cu thlarau hrin ṭhannak cu zei na si lai ti? Ti le zei in thlarau si lai tiah a ti. Caan sarihnak cucu kan ti tikah na khuaruahhar hlah a ti i a phi kha hrilhfiah hlei lo i na hrin ṭhan hau tiah a nolh ṭhan. Caang riatnak thli cu thli cu a duhnak paoh khan a hrang i a aw cu kan theih nain khoika a rat le khoika khoika a rat i khoika a hran kha kan hngal lo. Cucu thlarau rianṭuannak cu a si tiah a ti. Mah Baibal cacang hi minung tampi nih an duh tuk i thlarau rianṭuannak cu thli bantuk si. Khoika nai thawk kan hngal lo, khoika in dah hran kan hngal lo i thlarau le thli cu ei khah caah thlarau rianṭuannak hi a ri in a khiak kho lo an ti i an uar taktakmi si. Caang panak Nikodemu nih a leh ṭhan i zeitindah hi thil hi a si khawh lai tiah ti. Caang hranak Jesuh nih anih cu a thawh ṭhan i nang cu Israel mi hna cawnpiaktu na si lo maw? Zeitindah hi thil hna hi na fian khawh hna lo ti. Caang hleikhatnak biangai tein kan chimh kannih nih cun kan hngalhmi kha kan hngalhmi le kan hmuhmi kha tette kan khaan, sihmanhsehlaw nannih nih cun kan tette kha zeihmanh ah nan rel lo. Cang 12nak vawlei thil hmanh kan chimmi na zumh lo a si ahcun zeitindah van lei thil cu in chim ning law na zumh chinchin lai tiah a ti. Jesuh nih vawlei thil kan chim a timi zei khat a si? Jesuh nih vawlei thil kan chim a timi zei kong khat a si? Jesuh nih Nikodemu a chimhmi bia cu ka vun rel dih cang i mahkha Jesuh nih a chimmi bia vialte chung khan Jesuh nih a vun ṭawh i vawlei bia hmanh kan chim i na fian khawh lo ahcun a timi vawlei bia hi zei si? Ha? Vawlei bia hmanh kan chim i na fian lo cu a timi vawlei bia hi zei si? Vawlei thil kong kan chim hmanh ah na fiang lo a timi vawlei thil hi zei si? Thli. Zeikhat ah vawlei thil kong hmanh kan chim i na fian lo cu zeitin ah vanlei thil na fian lai timi vawlei thil hi zei si? Aw, vawlei thil a ti duhmi cu na hrin ṭhan hau a timi hi van thil ma si, hrin cu van thil ma si, vawlei thil? Van thil ma si, vawlei thil? Vawlei thil si cu na hrin ṭhan hau ti bantuk pawl kha vawlei biafang le vawlei thil khan si. Vawlei thil kong hmanh hrin ṭhannak le nunnak i pekchanh ning kong hmanh kan chim in a fian lo si ahcun van lei kong chinchin hi cu in chim ning law na caah fian a har ngai lai tiah a ti. Caang 14nak zeicahtiah cun ahohmanh hi van ah hun kai in van kong rung chimtu dingah rung ṭum ṭhan in van kai ding rung ṭum in um lo. Ho lawng dah si ti? Mi fapa lawnglawng hi van ah hung kai a rung ṭummi cu si ee tiah a ti. Minung tampi nih an ruahmi cu mi hi ahohmanh van a kaimi an um bal rih rua lo tiah an ruah i van kai balmi an um lo khi si loin van kong rung chimtu dingah van ah hung kai riangmang in a rung ṭum ṭhanmi an um lo tinak ka si. Caang 15nak ahohmanh fapa zummi cu an zei lai lo ti, amah zummi cu an rawk lai lo, zeidah an ngei lai ti, zungzal nun an ngei lai. Caang 16nak kha cu kan bai hatmi si caah kan kan chim lai. Cucaah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk lai lo, an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti. Hi chungte hin Pathian bia tawite nan sinah vun nolh ṭhan lai chim ka duhmi si. Hi chungah hin biathu sanmi tete an um i a thu sanmi biafang pakhat cu hrin ṭhan timi a si. Hrin ṭhan timi si. A pahnihnak ah thu sanmi cu zeidah a si tiah cun pennak ti hi a thu sanmi si. A pathumnak ah thu sanmi cu zeidah a si tiah cun ti le thlarau i hrin ṭhan ti hi zeiset dah a si ti hi a thu sanmi si. A tangah vung thu san ṭhanmi cu zumh ti hi a thu san i cute cu tawi tein an zoh ta ka duh i cucu kan caah santlai ṭheo hnga maw tiah a tawite si ding ṭungmi sermon pakhat bantuk ah van zoh ka duhmi si. Kha hrin ṭhannak te a tawi tein ka chim i pakhatnak ah zoh ka duhmi cu hrin ṭhannak hi zeiset dah a si ti hi a sullam tawi tein vun zoh ta ka duhmi si. Hrin ṭhan cu zeidah a si ti hi tawi tein vun zoh ka duhmi si. Hal cu kan duh ngai hna nain kan hal hna a si seh cun kan caan a rau deuh lai caah hal lo khan ka vun chim lai. Hrin ṭhan ti cu biafang zeizat dah ai fonhmi si cun hrin le zei ṭhan si. I hrin le ṭhan in a rami si. Hrin ṭhan. Ṭhan ti cu a voi hnihnak, silosile a voi thumnak, a voi linak tinak kha si. Hi cu hrilhfiah hau lo. Hrin hi zeidah a si ti hi hal kan duh hna i kan siamah nu kha kan hal lai. Singapore i saupi ummi si. Hrin ti hi zeidah si tawiten definition kan hal. Hrin cu zeidah si? Born ti cu Mirang holh si i Lai. Chuah ti okay kha siamah nih hrin ti cu zei dah si ti? Chuah ti ti. Hrin ti cu chuah ti. Sasama kha ka van hal lai ni cu siamah si caah nu nih nau nan ngeih tikah hin a nung i a chuakmi khi a nung i a nupa chungah chuakmi khi nungdam te i hrinmi khi nungdam tein a nupa chungah chuakmi khi zeitindah kan ti tiah cun a nu nih a hrin tiah kan ti. Cun nungdam te chuakmi zong cu chuak ti cu kan hman ko nain chuah le hrin ti hi ai tluk in kan hman a nungmi cah cun asinain a ruak i hrin a nu nih a ruak in a hrin tiah ma kan ti maw a nu nih a ruak in a chuak te dah kan ti nau a thi a chuakmi khi a nu nih a ruak tein a hrin tiah ma kan ti maw a ruak in a chuak te dah kan ti Siama na na theih awk si. A a thi in a hrin tiah na ti? Si hlah. Lai in a a ruak i hrinmi khi a ruak in a nu nih a hrin tiah ma kan ti maw? A ruak in a chuak tiah dah kan ti? Zei kan ti? A nu nih a ruak tein a hrin tiah kan ti bal ma? Zei a nu nih a ruak tein a zei a nupa chung in zeitin a chuak kan ti? A ruak in a chuak kan ti. A ruak in a chuak kan ti. Nunnak a ngeimi kha a nu nih nungdam tein a zei? A hrin kan ti. Cucaah cun chuak timi biafang hi chuah timi biafang hi nunnak a ngeimi canak nakin nunnak a ngei lomi ca hmanmi biafang a si. A sullam cu hrin timi hi chuah a si lo, chuah menmen a si lo ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun hrin hi chuah a si siahcun Ingta kan kal tikah ka zunpi ka hring lai kan ti kho ma? Ka zunpi ka hring lai kan ti kho ma? Zeiruangah kan ti khawh lo tiah cun ka zunpi ka hring lai kan ti khawh lo nak a ruang cu zeiruangah na ti khawh lo tiah cun a fe ciocio kan pum in a chuak. A chuah ko bu zeiruangah dah zunpi kan zun tikah hrin kan hman khawh lo tiah cun kan zunpi ah nunnak a um lo caah a si. Fa kan hrin tikah a ruak nunnak a ngei lomi cu zei kan ti? A ruak in a chuak kan ti. Cucaah hrin timi hi chuah sawsawh khi si loin nunnak thar pek tinak a sullam a si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah Jesuh nih Nikodemu kha na hrin ṭhan a hau ti cu a voihnihnak nunnak na ngeih a hau tinak khi si. Fianternak kan zoh ka zoh siah cun Biakam Hlun na zoh siah cun Adam kha tlak a rak si lio caan ah Pathian nih a thaw kha a rak chem i a rak zei a rak nung tlak a simi tiah a thaw a chem kha Adam nih nunnak a vun ngeih a si. Cu nunnak a ngeih cu biadang ka chim siah cun Pathian nih zei? Pathian nih a hrin tiah ti khawh si. Adam cu tlak a si i cu tlak chungah Pathian nih a thaw a vun chem i nunnak thaw le dang a vun ngeih i a vung nun kha Pathian nih zei Adam kha zei a hrin ti khawh a si fianternak in cu Adam sinin kan hmuhmi nunnak cu sualnak ah a zei a tlu caah a tlu i sualnak ah mithi bantuk ah a hung can tikah Nihin ah Pathian mi man kan si ṭhan khawh nakhnga ding ca kan zei ṭhan a hau? Hrin nolh kan hau. Hrin nolh kan hauh caah John mei kha van zoh ta hmanh. John dal 19 caang 20 le caang hnihnak kha van zoh ta hmanh. John dal 19 caang 20 le caang hnih. Kan hmu kho maw? Kan hmu kho maw? Hmu hmu lo. Kha John dal sorry a cang ka van thlen lai. John dal 20 ah kan thlen lai. John dal 20 cang 20 le cang hnihnak. Hleikuanak ka van rel lai. Cun cu ni zanlei ah cun zarhkhat chung i ni hmasa bik zarhkhat chung i ni hmasa bik cu ni zanlei ah cun zultu pawl kha innka an i khar khumh i innka an i khar khumh zeicahtiah Jew mi hna kha an ṭih hna. Cu tikah Jesuh cu an lai ah a rung ṭum i nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti. Makha ni kha zeitik ni dah si tiah cun nihin ni bantuk khi si. Nihin ni nihin ni Bawipa ni calendar cun Sunday kan timi ni Bawipa ni ah Jesuh nih thawhṭhan ni ah a tuah hmasa bikmi cu innka ai khar khumhmi, a thin a phangmi, ṭihnak he a khatmi zultu sin i va kal kha si. A va kal i zeidah va tuah tiah cun nan cungah daihnak um ko seh. Caang kulnak cun Jesuh nih khan a kut le zeidah hmuhsak hna tiah cun a hnakpang kha a hmuhsak hna i zultu vialte kha lunglawmhnak he an khat. Caang 20 le caang khatnak kha van zoh hmanh law Jesuh nih anih cu a thawh hna i a thawh ṭhan hna i nan cungah daihnak um ko seh. Pa nih a ka zei bantukin a ka thlah bantukin nannih zong ka zei ve hna kan thlah ve hna. Jesuh nih a thawhṭhan ni a tuahmi hi zeidah tuahmi si cun mission a thlah. Kei zong pa nih missionary vawlei ah run ka thlah bantukin kei zong nih zeidah kan thlah ve hna ti missionary ah kan thlah hna ee ti. Jesuh nih a tuah hmasa bikmi hi missionary thlah a si. Hi Laitlang ah kan thinlung thleng a si ti ka duhmi cu vawleicung i evangelist hi mino an um lo. Vawleicung ah vakmi evangelist paohpaoh hi experience a ngeimi lawngte an si. Pastor kum zeimawzat ṭuan cangmi, Bible sianginn i kum zeimawzat ca chim cangmi pawl kha evangelist an vak. Nan hun theithiam ma? Ramdang pawl. Kannih Laimi cu Bible sianginn a chuak hlakmi kha evangelist ah kan vak. Zei lai lo tiah cun Hakha i Khrihfabu a hlun cemmi cu HBC si. HBC khi kum zat ah a tar cang te cun kum za le kum hra le kum za le kum 15 kum 20 lengmang a rau cangmi si. Kum za le kum 20 a tar cangmi Khrihfabu kha kal thiam ka nih cawnpiak an timh. Nan van theithiam ma? Khrihfabu cu kum zeidah a kal cang? Kum zeidah kal? Kum zaleng a kal cangmi kha nizan ti nih a piangthar ka te nih a cawnpiak tik hna khan a har ngaingai. Tahchunhnak kanmah Khrihfabu ka chim si ahcun kan Khrihfabu hi kum 15 hrawng kan kal cang. Kum 15 dengmang kan kal i cu kum 15 a tuai chung a ngeimi pa cu kum 15 a cang cangmi kha bawhte kum hnih a simi nih cawnpiak le lamhruai a timh. A ṭia ma cucu a si kho ma? Si kho ma? Lamah si kho lo. Ramdang evangelist a ṭuanmi hi mino zeitik hmanh an hmu hna lai lo. YouTube ah van kawl law evangelist paohpaoh hi an upa dih. Pastor ṭuan hi zeidah si ti an hngalh, cachim hi zeidah si ti an hngalh. Anmah nih a ṭuai cung tampi an ngeih hnu evangelist an kal. Kannih cu si loin Bible siang kan dih bakin Bible ca kan i put a cheu cu Bible siang dih kha cu ai zia deuh rih um rih seh. Camping zarh hnih kai pianthar bakin zan in i put i phungchim nan va cu ar thah cawk loin na hrim nan tu Khrihfabu ah zeihmanh nan chuahpi lo. A si lo le si lo nen kan tuahpi dih. Ton ah le kan nu le paw nih thlarau kham an ti. Aa lak lawng taktak si. Sermon pathum nan ngei ma kha khuaza nan vahpi. Ah, lungrawk taktak si ma cun thleng hna usih ti ka duh i Bible siang a kaimi mino tete hi hmasa bik ah zeidah nan tuah ahcun mission ah nan kal lai. Mission ah nan kal ta lai. Nan cacawnmi vialte le nan pingia vialte kha mission field ah nan phum tak dih lai. Nan degree vialte kha na phum tak dih lai ma cu hnu ah oh zeihmanh ka si ṭung lo ti nun thar he khan Khrihfabu na rak rat te tikah khan na aw kha Khrihfabu caah vitamin bantuk si lai. Kan fiang ma? Mah cun kan ram chungah maw mino tete hi evangelist pungsan in hoi maw za le bai ti phun in maw kal lai ci cung cun evangelist kan si khawh nak hnga ding ca a tui cung zong ka tam deuh bak ngeih a hau. A si khawh cun pastor na ṭuan tengteng lai ka ti duhnak si lo. A tui cung ka tam deuh ngeih hnu ah hin Khrihfabu hi zeitindah i hruai phung a si? Pastor thlarau zong thei ta u, deacon thlarau zong thei ta dih hnu ah pei evangelist hna kal ding si cu. Nan hi nizan ti ni camping hei kai ND ND meso hai thiam hi khusei thawh cu si kho lo cu ta. Cucaah cun Bawipa nih Jesuh nih a tuah hmasa bikmi cu zeidah a si tiah cun mission field ah mi a thlah colh. Pa nih a ka thlah bantukin nannih zong zeidah kan thlah hna ti? Missionary ah kan thlah hna ti. Hmasa bik tuah missionary nan kal lai. A zei pastor i cuh le evangelist i cuh dah Sermon panga ruk a si kik kifak hai kai lo. A chan nih a ngeih cang. Cucaah cun zeidah nan ṭuan hmasa bik lai cun mission field ah nan kal lai. Pathian nih an hnor ta dih hna hnu ah khan Pathian nih an hman hrim hna lai ti kha tawite vun chim ka duh. Cun caang 20 le caang hnihnak ah kan bia kan pial lo ding kha biapi. Jesuh nih zultu kha thawh hna i kha vun ka hnun in ka zul ta hmanh u. Cu tikah annih nih an cungah a thaw a chuah hnawh hna i Thlarau Thiang kha co u tiah a ti hna. Kha zultu kha zeitindah tuah hna ti cun an ning a ṭi i ihnak ah innkhaan chungah thaw an hrenh lio ah khan Jesuh nih thaw hna. A vun chemh hna chung khan Thlarau Thiang co u tiah ti dawh khi si. A vun chemh hna sin khan a vun chemh hna khan Thlarau Thiang co u a ti hna. Ai lo tukmi cu Adam kha Pathian nih zeidah rak tuah? A thaw a rak chemh. Jesuh nih ahodah thaw chemh ṭhan hna? Zultu pawl kha a thaw a zei ṭhan hna? A chemh ṭhan hna. Mah kha hrin ṭhannak cu si. Hrin voikhatnak cu Pathian nih Adam kha rak zei? A rak chemh i Adam sin na hmuhmi nunnak kha hrin voikhatnak. A voihnihnak cu Jesuh sinin co ṭhanmi thuathar kha hrin ṭhannak cu a si ti hi chim ka duhmi a si. Amah belte mah kha tuchan evangelist pawl nih cawn ve thiam i crusade an tuah i nan i ready maw? An ti ready ti phuah kanmah nan chim hna. Jesuh nih a zultu pawl kha va kal u law miphun vialte kha va cawnpiak hna u law va chem hna u ti ma? A ti maw? Kei cu Bible a dirpimi ka si. Na lung nei ce na to cun ṭha tein na van khal lai. Jesuh nih va kal u law mi vialte kha va cawnpiak hna u law a donghnak ah va chem hna u a ti ma? Bible te chungah hin chem na hmuh lai. Pathian nih Adam a chem, Pathian nih Jew pawl hi a chem te hna lai. Jesuh nih lamkaltu kha chem hna. Chemtu hi hodah si? Pathian lawnglawng nih mi chem. Keimah nih nangmah chemnak nawl ka nei lo. Zei lawng dah ka ngeih? A bia lawng ka chim lai. Atu cu evangelist nan sawm pah ve hna siah cun mi chemtu zong sawm pah ve hna nga dot hu tu ta zong ah an chem hna lai. Mi chemtu an tam chin lengmang. Atu lai evangelist pawl cu a bia chimnak nakin chem rumro in kal cang. Lan sakpi hna i Laimi cu mizaw tam deuh kan si caah dam ding physical healing kha an focus i mah cu a donghnak kha zei chem mah cu lawng te cu kan ram ah lengmi si. A mak ngaingai. Cucaah hrin ti sullam cu Pathian nih Adam a voikhatnak a rak chem kha hrin. Hrin ṭhan timi cu a voihnihnak Thlarau Thianghlim Pathian sinin kan co hi hrin ṭhan cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Nang tah Jesuh nih thawdang thlarau dang cu an pe ve maw? Na hrin ṭhan ve taktak maw? Jesuh thlarau cu na chungah hmunhma a la ve cang maw ti hi hrin ṭhannak a sullam pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu kan vun hrin ṭhan tikah zeidah kan ngeih ti kha kan comi ka ti lai. Zeidah. Zeidah kan co? Zeidah kan comi a si tiah cun na vun hrin ṭhan bakin na comi hi zeidah na co tiah cun caang mei kha ka vun lak lai. Caang hlei nganak le hleiruknak kha ka lak lai. Zeidah kan comi si tiah cun nunnak kan co. Vun zoh ta hmanh u law Pathian nih Adam a rak chemh lio ah hin a chungah zei thlarau dah lut tiah cun Pathian thlarau a lut. Cu bantuk cun Jesuh nih zultu a rak chemh hna tikah hin zultu chungah ho thlarau dah lut tiah cun Jesuh zeidah lut lai? Jesuh thlarau a lut lai. Cucaah na vun hrin ṭhan bak ah hin na chungah zeidah lut tiah cun Jesuh thlarau kha na chungah lut. Cu Jesuh na chungah lutmi cu zungzal nunnak ka ngei na timi hi amah Jesuh kha si. Kan hnu in ka zulh dah hmanh u, zungzal nunnak ka ngei kan timi hi amah Jesuh kan ngeih hi a si. Kan zungzal nunnak cu amah Jesuh kha a si. Kannih kan ruahnak ahcun koi cung kha laksawng ka pek ha cung ha kun pek. A dai thlan a si ahcun hiti hi a zei lai? A dai thlan si ahcun hi a zei lai? A thlau lai. Nain ka fapa nih ṭha tein ai ken si ahcun a zei lai lo? A thlau lo. Khati phun khan kan ruah. Kan i pal taktak si ma cun kham tlau e tlau lo ti kan i al lengmang mi hi makha zawn te kha kan i lui ca si. Zungzal nunnak kan ngei kan timi hi Jesuh nih he tiah an pekmi khi si lo. Amah Jesuh kha na chungah ai khum i amah Jesuh tu kha na zungzal nunnak si. Hallelujah! Cucaah cun nang te kei te nih Jesuh thlau khawh phung si lo. Amah kha kan phorh. Zungzal nunnak kha kanmah nih kan phorh khi si loin amah kan zungzal nunnak a simi Jesuh tu nih pial a duh pengmi pa tu hi a kan kilven khi si. An kilven lengmang lai, an kilven khawh ti lo i kilven awk ṭhalo an ruah si ahcun tlak um kha zeitak lai? A zei lai? Nang kei cu zeidah ka si? Tlak um kan si caah tlak um kha a zeitak lai? Lamṭim ah a khuai lai i a chung i ummi amah le na nunnak kha khoi ka dam lai? Amah Bawipa ṭang cu ngai ding. Khamh hi nang te kei te nih thlau phun khi si lo. Kanmah nih khamhnak kha kan ṭhingting khi si loin kan zungzal nunnak tu nih hi sual a duh pengmi tu hi a kilven tu khi si. Piangpiang si. Kan vun fiang ma? Tahchunhnak ah keimah hi mi piangthar ka si caah ka chungah hodah um te cun amah Jesuh kha thlarau in khuasa ka hnu in ka zul ta hmanh law Galati Galati dal li cang cang ruknak vun ka zul ta u. Pathian nih a fapa Jesuh Khrih thlarau kha kan thinlung chungah vun thlah i cu thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah auh. Nihin ni Pathian ka pa tiah na auh khawhnak le a autu hi nangmah si loin na chung i ummi na zungzal nunnak Jesuh Khrih tu kha si. Cucaah cun zungzal hrinṭhannak kan vun co bak in zeidah kan ngeih tiah cun zungzal nunnak kan ngei. Zungzal nunnak kan ngei kan timi cu Jesuh kan ngei kan ti khi si. Kan zungzal nunnak cu hokhat a si? Amah Jesuh a si. Cu Jesuh chungah cun a um lomi zeihmanh um lo. A um dih hi chungah hin. Jesuh chungah um lomi zeidah um? Ha? Ah, sual tu kha cu ti awk kha um lo i ah, kha nannih cu bank khat a ngeimi nan si. Kei cu kannih lei cu phaisa cu tampi cu kan ngei ve ko nain bank khat kan ngei lo. A ka lei la me thing kan te tuk la a ka lei phaisa tampi ve cang he. Kha bank khat ka ngei lo caah bank khat bantuk he ai lomi ka vun hman. Hihi tlanglawng cinnak ah siangpeng nih training suimilam cheumi kong he a kan pek. Suimilam cheu cu a tling deuh lo. Na pawk tuk sia thawng maw bia na pawk tuk. Suimilam cheu ngai sa cu hlei nga lawng si ko lai cu. Cu hmanh ah cun hi siangpahrang an phanh ṭhiamṭhiam ka khuaruah ka lei thil man chim ah le thin han ha hi a zeiti a chung cu Inn nan ṭin tikah hman awk ṭha te va kheu te to lo chung te dong ma mu. Va kheu tak te mi ma va chia sual lai ce. Zei ruang ah dah khoika dah Singapore dollar khoika dah khum zei kan ti ah dah a chawn cang ti kha lela phu si inn nan ṭin tikah nanmah lawng nan um tikah va kheu lo a chungah zei ti ton ko lai thari lai. Hihi bank card he ai lo dihmi system a si. Nan hngalh bantukin a chungah SIM te an ṭheh i na phone chung i ummi SIM bantuk te kha um dawh seh chungah hin catlap zong a chah hnik. Hi chungah hin phaisa an kan rawnter i cu phaisa te cu kan nam tikah amah te khan ai zuk. Phaisa cu kan i ken lo nain mi hi kat te kan i ken ahcun chun le tlak duh tawk tein Laitlang lei a rami hmanh nih kan vak kho ti kha kan vun hngalh cang. Hihi zei he dai lo tin Jesuh he ai lo. Hi na ngeih a si si ahcun chun i tlak vah khawh si, phaisa bawm na philh zongah vah khawh si cun siapeng nih chim ning kan chun cawm man ai khawh si na ti ko kha ai pheh lai ci phaisa bawm na ce ahcun kha le khuaman sala hi chungah hin bank khat a ngeimi cu an phaisa vialte tachi million a ngeimi pawl kha hika chungin tlung dawh si. Hi phaisa nih ken lo hmanh ah makhan bank khat te an i ken ahcun vawleicung pumpuluk phaisa tho khawh si ti cu Hakha hmanh ahcun an phan cang ko fianfawi te si. Hi kan bank khat bantukin Jesuh hi a ngeimi kan si. Jesuh hi kan bank khat bantuk si. Jesuh chungah zeizong vialte mi cu bank khat cu ka um. Zeizong vialte a ngeitu bank khat vialte i bank khat vialte a ngeitu Jesuh kha ka um kan chungah kan chung um. Siahcun bank khat chungah ting tam tuk ting lawnglawng hi kan theihmi si cah ting ka ti ko i a million le a billion kha kan nih kan hman tawn mi si lo cah salo lo ting ka ti han na fiang cang ko lo ma si kan i biafang he tam cem lo ting si ko cu ting ting lo pin kha siama kan hmang ve lo i ting tampi ai tlum mi bank khat kan neih cang hnu ahcun hi kan hna ngam taktak zeihmanh hal a hau ti lo. Cu bantuk cun Jesuh zeizong vialte a ser i a ngeitu pa hi taṭhepa nih bank ai tlaih i hnangam tak i ai chawh bantukin Jesuh zeizong vialte a ngeitu pa a ngeitu kan si caah Jesuh cu kan pasal ah cang i nang le kei zeidah kan i can pehtlaihnak lei ka chim cun a nupi ah kan i cang i zeizong vialte Jesuh a ngeitu Jesuh kha kan pasal ah a cang. Kan pasal a can cang hnu ah hin Pathian hi zeidah nan hal ti lai? Halo um ti ma? Um ti ma? Nan thlacam hi hal deuh ngawt si kun hi ta zeidah zeidah nan diriam deuh lo mi um kun. Siatang ro khan vun hal hruk pei khi ti. Jesuh kan ngeih cang hnu Rocotu fapa kan pasal a si cang hnu ahcun Pathian hi hal awk um ti lo, zei lawng dah um cang? Bawipa kai lawm tuk, cucu si ta kai lawm. Lunglawmhnak lawng chim ding hi Piakthar nih kan kaan a chuakmi thlacamnak a si awk a si. Zeicahtiah cun zeizong vialte a ngeitu Jesuh kha kan zei a can? Kan pasal, kan nunnak, kan zungzal nunnak ah a can caah a si. A hrin ṭhanmi paohpaoh nih zeidah kan ngeih? Amah Jesuh kha zungzal nunnak ah kan i ngeih i zeitik hmanh ah kham a tlau kho lo. A tlau lonak cu nang le kei cu Jesuh thlautu dingah kan fa tuk. Thlau na duh zongah na thlau kho lo. Amah tu nih an kilven. Nangmah nih na nun na zungzal nunnak na kilven khi si lo. Hotu nih dah an kilven? Na zungzal nunnak Jesuh tu nih nangmah tu kha kilvenmi na si. Nang le tham cu pial kan duh peng ko si ta. Si ko lo ma? Pial kan duh peng na pial lo nak kha zei si? Zungzal nunnak na ngeih ca pe su tu sia peng fiang te te ko la. Motor nei cu di ma le na hung phak i na thinlung na ruahmi kha ziah na philh. Kha vialte chungin a tak tuahnak ram in an chim tu kha si na zungzal nunnak Jesuh kha pei si ko cu. Kan nih kan ruahnak cun kan zungzal nunnak tu kha kanmah nih kan zei kan ching rua i ka dai khan suah cun eh ka thlau kan ti hi zeidah si ti cun khamhnak in tin kan ka bawl ko caah si. Nangmah nih zungzal nunnak thlau phun na si lo, na zungzal nunnak Jesuh tu nih nangmah kha an kilvenmi na si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathumnak ah chim ka duhmi cu cu hrinṭhannak kan hun co tikah kan comi cu zungzal nunnak a si. Zeitindah hrinṭhannak kan co khawh lai ti hi zei cungin ka ti lai i zei cungin ka ti duhmi cu khi zei bantuk thil a vung can hnu ah dah zei bantuk inn dah khamh kan si ti kha ka chim duhmi si. John dal thumnak a tanglei na zoh si ahcun Jesuh nih Nikodemu kha zei le zei in dah na hrin ṭhan hau ti? Pakhatnak ah zei? Ti. A pahnihnak ah zei? Thlarau in na hrin ṭhan hau ee a ti. Ti timi hi tam deuh in vun zoh ka duh i Thlarau ti cu thlarau ka si phot ko i thlarau cu thlarau a si phot ko caah ceih awk um tuk loin ka thei i hringtu a si i thlarau in hrin ṭhan kan si khawhnak ah zeidah kan herh? Zeidah kan herh? Ti kan herh. Amah siapeng nih vun chim selaw ka duh nain voikhat cu Grace ah hodah thawngṭha chimtu bia nan halmi kha ho si caw? Eh, voikhat cu kan Khrihfabu ah Reverend Dr. Van Lam Buk Crusade a tuah i nangmah mah hal hodah hal nan biak nangmah na si ma kha biahal tu um le mu. Ah, cu kan speaker pa cu hi maka zong kha hal awk nan si lo nan nan hal le nan bia cu ka rak ngaih ve i Halmi cu Jordan thumnak i ti a timi hi zeidah sullam si tiah nan hal i zei a ti kha? Hi ti hi ti kan dinmi a si ee. Ka khuaruah. Cucu kanmah Khrihfabu biahaltu nih amah nih a halmi kha bia in kan hal ve ka si. Ti le thlarau na hrin ṭhan hau timi ti hi zeidah sullam si tiah an hal i ti thah ding in si ko ee tiah ti. Ah, re ru. A sullam cu ti thah hei din lengmang e hei zei te dawh hei pian thar te dawh. Ah, si tuk. Cu tluk cun Lai evangelist hi thlarau le biatak ah kan rak da lai cu. Kan rak mak taktak. Mi hi ti hi maw ti thah din cu si hnga? Ha, mah cucu siapeng nih a vun halmi ka vun ṭawh ta bia ka si. Ti hi a cheu nih cun tithah timi zong cu an um. Tithah din ti, tithah din a timi zong an um. A cheu nih cun holh ṭawl ciammai kha a si. Tithah. A cheu nih cun kan nule nih an kan hrin tikah zeidah an kan hrin tiah cun Ti le zeidah an kan hrin? Thi an kan hrin. Thi an kan hrin hlan ah zeidah zeidah an kan hrin hmasa? Ti an kan hrin hmasa. Makha ti kha chim duhmi si tiah timi zong an um. A cheukhat nih cun John dal Street dal lei sui cang lei suinak zongah a bia rianṭuan ning le thlarau a bia rianṭuan ning le ti rianṭuan ning hi thianternak veve si caah a bia si timi zong an um. Pathian bia. Pathian bia si siah cun Bible ca na rel na rel na rel lengmang lai i Bible ca na rel na rel lengmang nak khan na nun a thiang deuh a thiang deuh a thiang deuh a thiang deuh lengmang lai a donghnak ah cun a za cang te zungzal in nan pek dawh khi si. Cheu nih Pathian bia an ti, a cheu nih nuhrin kan sinak si an ti, a cheu nih tithah timi zong a um, a cheu nih ngaihchihnak a timi zong a um. A cheu nih zei an ti tiah cun baptisma ti an ti. I tutan ah vun zoh ka duhmi cu Bible hi duhsah te zoh lengmang tikah a phi a chuak thiam ngaimi si. Tin ka vun zoh hmanh lai i hika ka chim hlan ah khan ka vung kir ta lai. Pathian nih Adam kha a thaw a rak chemh lai te ah khan a rak thi maw a rak nung? A thi dih. Anih cu an nun bal lo caah thi timi biafang zong cu hman awk a ṭha lo nain biadang thei ka ngei lo caah Pathian nih Adam a thaw a rak chemh lai ah hin Adam hi a rak zei? A thi ta. A thimi lawng hi thuchemh khawh a si. A nungmi maw thaw va chemh hna lai ci. Mifim cu bia an kan ruah tikah an kan zei. Hmaitonh ki maw tiah ti. Sama? Mifim biaruah cu zeitin kan hnek i an zapei hin an hum a hlah man bia. Sama? A hlah man bia. An tuah cio ca. Sama? Mi zeidah kan ti duhmi si tiah cun aw ka kaa na chuakmi ka thaw hi a rim na caah a thawt lo sual ah tiah kan ka chuakmi thli kha a hnar a luh lo nakhnga ding tiah kan khammi si ti cu nan tuah nan tuah peng cio mi si kan hngalh mi si. A nungmi kha maw vai maw Zuri kawi ngei caah luring kan i hmu lonak sau an vun kan tlaih chan hmaitonh pakhat an hei kan tlaih cu kan liang khan an hei kan hnam te deng bantuk ku te deng bantuk an a kha kan chan an hrilhfiah te a sa ko. A nungmi hi thachem khawh kan si lo. Thachem cu vun chim hlah. Ka nun te ahcun na thaw hmanh i ka hnar kam ah chuah hlah, keimah zong ka si ve. Na hnar kam ah ka thaw ka chuah sa ka ngaithiam. Cukalam a nungmi nih midang thaw lung ah kan hau lo. Ho nih dah midang thaw kan hauh? A thimi hna lawng nih. Ti ai lio i um thimi cu zeitluk na pi ngai mi zong bawhrum nei zong ah a thaw ngei lomi khi na hmur le na hmur bak kha hmuak bak la tiah ti lo ai na bawhrum thu a ti lai lo zei lai a dawt thluahmah ko lai na pi nei chawng a si zong zeicahdah si ti cun a thaw a ca ca zeidah herh thaw a hau ca si a thimi lawnglawng hi zei phung thachem phung si. Adam kha Pathian nih a thaw chem tikah rak zei a thi. Ezekiel dan 30 na dan si na zoh si ahcun Pathian nih Israel mi hna kha a thaw ka thaw ka chem te hna lai tiah a ti. Zeitin dah um a ti? Ruhro bantukin a ummi Israel pawl kha ka thaw ka chem te hna lai ti. A thimi lawng ka thaw chem a si. Zultu pawl Jesuh nih a thaw chem hna lio ah hin titsa nan thi lo nain zumhnak in mithi bantuk an si. Zeicah nan thi cun an ṭih tuk caah innka nih khar khum i leng zong an chuak ngam lo. Ei kan ning ṭih tuknak ah zei kan ti kha? Kan ning ṭih tuknak ah kan zei kan ti? Ka thi bak ko tiah kan ti kha. An ning a ṭih tuknak ah hin titsa nan thi lo nain ruahchannak le ralṭhatnak in an zei? An thi. Cu an thi lio ah tiah Jesuh nih a thaw rak chemnak a si. Cucaah hrinṭhannak na co khawhnak hnga ding ca zeidah a hau? Zeidah a hau? Hrinṭhannak na co khawhnak hnga ding ca thachep na hau. Thachep na si khawhnak hnga ding ca na zeidah hau? Na zeidah hau? Na thih a hau. Cucaah cun Jesuh nih ti a rak timi hi mithi kan si hmelchunhnak si. Jesuh nih tipil innak kong kha Rom dal ruk zong ah kan cawnpiak. Dal sei zong ah kan cawnpiak ṭhan i kannih cu sualnak caah mithi kan si kha nan i hngal lo maw? Baptisma kan rak co ah khan Jesuh thihnak ah kan thi i vui sinak ah vui kan rak si ve i a thawhnak ah kan rak thawh ṭhan kha na thei lo maw tiah Rom dal ruknak ah fak piin tipil innak kong kha chim i Jesuh nih Nikodemu a cawnpiakmi ti a timi hi Jesuh thihnak i thih kan i hrawm venak langhternak tu hi a rak si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cucaah ti nih a langhtermi cu baptisma a si, tipil innak si. Tipil innak nih a phi a hei ngeihmi cu Jesuh thihnak ah ka thi, vuinak ah vui in ka um, thawhnak ah a thawhnak ah ka tho ṭhan ti sullam a si. Cucaah hrin ṭhannak hi zei dai thawk tiah cun thi in ai thawkmi si. Pianthar cu zei nai thawk? Zei nai thawk? Thihnak ah nai thawk. Khoika dah kan thi? Sualnak ca zong ah kan thi. Zei ca zong dah kan thi chih? Rian ṭhaṭuannak ca zong ah kan thi. A pahnih tein kan thi. Cu Jesuh thihnak i mithi kan si kan i hngalh hnu ah hin Jesuh nih a thaw a kan chanh ve i nunnak kan van ngeih khi hrin ṭhan tiah kan timi cu a si ti hi nan sinah chim ka duh. Cucaah cun na hrin ṭhan taktak si ahcun kuak zong phiat a hau lo, zu zong phiat a hau lo, khaini zong phiat a hau lo. Zeicahtiah cun mithi kuak nih phiat bal ma? Ha? Mithi kuak nih phiat bal ma? Khaini tan nih phiat bal ma? Hmawm tan hmawm ti ma? Din tan ding ti ma? Zian din ṭung lo an i phiat fawn ṭung lo zeidah phi si an zei? An thi ca si. Kannih zong kuak kan i phiat lo, zu kan i phiat lo nain zu sal in kan luat, kuak sal in kan luat. Zeicah? Mi zeidah kan si? Sualnak caah mi zeidah kan si? Mithi kan si. Rian ṭha ṭuan ding zongah hin mi zeidah kan si? Rian ṭha ṭuan ding zongah zei? Mithi kan si. Rian ṭha hi nangmah zong nih ṭuan ti hlah. Ho nih dah ṭuan awk si? Kan chung i ummi Khrih Thlarau nih hi miruak pa kut hmangin rian ṭha ṭuan awk si. Hallelujah! Hallelujah! Cutu cu hrin ṭhannak um ti ning a si ti hi van zoh ta ka duhmi a si. Cucaah kan hun zumh ah hin sualnak caah mithi kan si le Jesuh Khrih thihnak i mithi kan si kha kan vun i hngalh i cu mithi kan si kan i hngalh bak ahcun thlarau nih kan nun ah thawdang a kan pek i cu thawdang a kan pek cu khamhnak kan co, hrinṭhannak kan co, hmelchunhnak a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. I cu Jesuh kan zumh tik bal ahcun zei zeiti zumh khi a si tiah cun tuanbia a cangmi sawsawh zumh khi si loin John dal thumnak 16 na zoh set cun Pathian nih a kan dawt tuknak dawtnak zumhnak a si caah kan zumhmi hi a cangmi a phit a piat pakhat sawsawh co le zumh khi si loin a dawtnak ruang i a thihnak zumh hi nihin i hrinṭhannak a kan cotertu zumhnak cu a si ti hi tuzaan ah hin tawite kan sinah van chim ka duhmi a si. Cucaah piangthar paoh cu zeidah kan ti tuah, zeidah kan i thawk, kan bo ah hi zeidah i thawk? Thi in ai thawk. Nihin piangthar pawl hi a thi lomi tam tuk kan um caah kan buaimi si. Pianthar cu zeidah ai thawk? Thi in ai thawk. Thawhṭhan nun cu zeidah ai thawk? Thi in ai thawk. Piangthar cu kan thi ta hmasa, kan thi hnuah kan nung, kan nunmi nunnak hi kanmah nih kan ngeihmi nunnak kha si loin Jesuh Khrih kan chung a ummi nunnak ruang i nunnak a ngei ṭhanmi kan si. Cucu Jesuh nih Nikodemu sinah na hrin ṭhan hau tiah a rak ti, a rak fian phah lonak ruang a si. Ka vun donghter lai i hi biafang Jesuh nih a chim tikah hi biafang a chim tikah Nikodemu nih a fian lonak a ruang cu hrin ṭhan timi biafang hi biakam hlun zong a um lo, thlarau rianṭuannak a si i a thawh zong ai thawh rih lo caah khan a si. A rak um rih lo biakam hlun chungah. Cun pakhat te vun pek ka duhmi cu cu zungzal nunnak na vun ngeih ah khan John Jesuh nih Nikodemu kha zeiti khoika dah na lut lai ti khoi ah na lut lai ti pennak khoi ah pennak chungah Pathian pennak chung na lut lai ti a piangtharmi paohpaoh hi khoika dah kan luh tiah cun Pathian pennak chungah thlarau in kan lut. Pennak ti cu uknak a si. Uknak chung a ummi paohpaoh cu siangpahrang kan ngei. Kan siangpahrang cu ahodah si tiah cun amah Jesuh a si. Ni nih piangtharmi paohpaoh hi Pathian pennak chungah thlarau in kan um. Cu thlarau in pennak chungah kan um caah Pathian pennak chung i siangpahrang a ṭuantu cu ahodah si? Jesuh kha kan siangpahrang a si. Jesuh nih nifate kan nunnak ah hin siangpahrang uk in a kan uk i a kan pen peng ding a si. Na duh si ahcun Khrihfa nun hi pennak nun na ti si ahcun hman khawh si. Biadang na chim si ahcun thlarau khah nun na ti si ahcun ai khat ṭhiamṭhiam a si. Na duh si le pennak nun na ti lai, na duh si le thlarau khah nun na ti si ahcun hi hna pahnih hi ai khatmi an si ti hi a donghnak ah hun chim ka duhmi si. Siahcun minute 10 kan ngei i ka chimmi chungkhat awk te ma tete cu a van timi hna nan um sual maw? Atu na thihnak ruang kong kan a thihnak ruang kong kan a tlawmpal te an bia a thimi nih cun kuak siseh zu siseh zu siseh zei zei paoh hi te ko an tuah kho ti lo le ahcun a rawl hi tah nei lo. Kan fapa hei halmi khi cu amah zong ai fianmi khi si ko i tampi zong cu ti awk cu lo nain a tlangpi ka vun chim lai. Jesuh Khrih thihnak ah kan thi a timi hi khi practical si lo. Letuai i a tak i kan va thi khi so atu na chimmi vialte kha ai pe dih hnga. Sinain atu cu zumhnak in Jesuh Khrih thihnak kan i hrawmnak kong a si tikah Jesuh Khrih kan ca thihmi hi rawl kong ah thi lo, zei kong ah dah thi cun sualnak ca thi ca khan sualnak Jesuh Khrih ca kan thi kan ti tikah ti le rawl kong na nunnak i a herhmi ti le rawl kong ai tel lonak a si ti kha kan chim duhmi a si. Amaka lo na khan a ti ko a zeitindah ai bantuk khi alcohol kong te hna seh te a sualnak a si tiah kan ti khawh ning. Alcohol sualnak a si kan ti khawh ning cu Bible nih khan a kan ti caah a si. Bible nih khan zu cu zu cu a mui zong kha va zoh hlah u tiah a ti. A zu a ti tikah zu hi a sual timi Bible cu caang cum lo. Asinain zu va din le zu va rit hi zei hmelchunhnak dah si tiah cun zum lotu pawl hmelchunhnak nun pakhat a si. Cucaah cun nihin ah zumtu nih hin zudin hi kan phung ah kan chia lo pakhat a si. Hi Biakam Hlun ahcun wine hi Pathian nih thluachuah a rak pekmi hna thil tampi lak i thil biapi cem a si. Hlanlio i Jew pawl cu Pathian nih thluachuah a kan pek an ti si cun wine tampi kan ngei tinak khi si. Kannih tuchan i Pathian nih thluachuah pek kan timi hna cu phaisa tampi ngei kan timi hna bantuk hin anih Jesuh chan lio ahcun Pathian nih thluachuah pek kan timi hna cu zei wine mitsur tampi ai chiahmi hna kan si. Sinain cu mitsur zu cu zei ah dah an hman ti cun nifate nifate an ti le an rawl an hman ti ka si. Cun atu kanmah hi ritnak hi kan hman bantuk khan an hmang fawn lo. Cucaah cun zu cu na rit a si siah cun na thinlung an thleng dih i Pathian hmunhma pe kho lo tiang na nun an thlengtu a si caah Baibal nih fak pin zurit le zudin kha a kham. Asinain amah a zu kherkher kha a sual tiah a timi cacang a um lo. Zu amah a zu lio kha a zu ah khan sualnak um lo. A zu a sualnak um selaw si kip ah khin zeidah an ṭheh dih? Alcohol an ṭheh dih. Cucaah cun a zu a material a thilri ah khan sualnak um kha si loin na din i zu nih influence an tuah i Pathian hmunhma na pek khawh ti lomi nun saṭal kha ho nih an ngeihmi na si cun vawlei mi pawl an ngeihmi nunphung a si. Nang cu kha vawlei nunphung khan chanchuahmi na si caah annih lifestyle le nang lifestyle kha ai dan hrim awk a si. Kha dang ti sual maw? Fiang ma? Anang ading duhmi nan um sual maw? Okay, kan caan zong a hung tleng i kan i lawm taktak i Pathian nih lam a kan hruai. Lunglawmhnak tawite vun chim tak ṭhan kan duh i hika Singapore ah mino hawikomhnak kan rak ngeih tikah nanmah nan rak um celngel i nihin i hall kan ngeihmi zong hall in kan hmantermi zong hi kanmah tein i hlan u selaw ai hlan kho ding zong kan si lo. I hall kong le pumhnak kong le hiti Pathian bia nan kan ngeihpimi kong zong ah hin kan i lawm tuk i nan cungah kan i lawmhnak hi CBC mino aiawh le tutan a rami vialte aiawh nan sin lunglawmhnak nan chim ka duhmi si. Cun zanriah thaw taktak nan kan dangh i Lailei ah cun buh te he kan ei i tuzan lei kan eimi kha Lailei ah cun minung pali ei si ma ka khak kan cik kan cik kan cik i alu he kan kiao i pahra he kan eimi kha si. Siapen na vun eimi hna kha vo ka vun philh le si. Kan nu he nan eimi kha vo ka vun rel lo le si ma ka kha chim ah ka pal sual le ti ka pa he ceilak te kan ei khim tuk in kan zohkhenh nan kan bultawl i kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu nan sinah lunglawmhnak bia nan chim duhmi si. Cun hi pum dih hnu zong hin hika pawngkam tete nan vun kan hawikomhpi ṭhan rih hnik i kan i lawm tuk kan i lawm ngaingai. Laitlang lei nan hung tun sual zong siseh voikhatnak ka hmuh hi cu theih hi a fawi lo. I zeitluk i nan kan zohkhenh nan kan bultaw zongah Laitlang lei nan rat ah khan kan in philh bak ko hna lai. Ti khakha i chim cia ṭha i voikhat cu Canada kan va kal i patar pa nih ka sinah tette khan cu hnu hrim cun kai ralring taktak. A timi cu keimah kong cu si lo nain evangelist pa pakhat kong kha tette khan Canada na kan tlawn lio ah lakphak ti ka dang rawl ka kaw ka bul ka tawl Laitlang ka tlung i fo a kha ka thinlung ah khan ngaingai ka Khrihfabu kan kal lai poah ah hin zei kan ti hnga kan philh bak hna lai rak ka ngaithiam cio ti kha ngai lo. Cucaah cun Laitlang Esther man kha ka philh men ko lai. Ka philh men lai nak a ruang cu kan kan hmuhmi kha a tam ti kha cu a ṭha lo nain a ruah zia nan thiam lai mithmai khualtlawng a hmangmi kan si tikah voikhat i hmuh kha tlawmpal te har deuh sinain mino tete hi cu cinken hlei mi khan ngei hna kha duh ka phun dang si. Kan in cinken khawh hna lo sual dong siseh le zei rel lo ka si lo in ruah cia ning kan thiam ning kha kan chim duhmi si. Kan i lawm taktak. Pathian nih thluachuah in pek hna, lam an hruai hna, kan i lawm tuk ti kha a donghnak ah vun chim ka duhmi a si. Cucun thawngthanh ding hna um seh chairman pa kha vun sawm lai. Kan i lawm ngai. Hi atu bantukin caan pekmi u le nau cung zongah tampi kan i lawm i mi nih caan ah kanmah sinah hi bantukin cawnpiaknak te an van kan ngeihpiak tikah hin kanmah nih kan hmurka in kan lawm ti pinah khan chim tlak lo te Khrihfabu nih timhtuahnak laksawng te kha pek ding si. Kha a kan pekpiaktu dingah Church Secretary Pu Ro Thawng kan sawm i Sia Hei Cung Tum kha rak kan cohlan piak ko tiin Bawi Khrih min kan ton sawm. An cohlan piaktu cungah khan tampi kan i lawm i atu bantukin hika hin caan tampi timhtuahnak tein kanmah LCF Khrihfabu chungah hin a rak phan khomi CBC mino pawl cungah tampi lawmhnak kan nei i nan timhtuahnak le nan heubanak he tam ngai ko la. Sihmanhsehlaw kanmah hika lei LCF Khrihfabu nih Nanmah caah cun hmunkhat te ah hin ṭhutṭi Lailei ti Lailei bia vun chim ahcun lakphak ti vun chem ta kan duh ko nain hika lei kan caan sining nih hin kan tlamtling lo tikah hin lakphak ti chemnak te he rak kan cohlan piak ko tiin hin kan vun nawl hna i mino lei in Ronald Cung Pastor Ronald Cung nih rak kan cohlan piak selaw kan LCF nubu kan nubu chairman Siama Kemi nih khan rak kan pek piak tiah kan Bawi Khrih min kan vun sawm. Si kan i lawm. Kan caan kan vun dih tikah kan vun dih lai sia biak nih thlacam lai i thla a cam dih hnu tiah khan leng chuak lo tein hika tlang te hin ṭhutnak kan vun ser lai i hika i a tangmi hmunkhat te ah hmanthlak ṭhinak kan ngei te lai timi kha thawng kan vun thanh. Atu cu donghnak ca dingah a sia peng nih thlacamnak kan nei piak lai. Thlacamnak ngei hna usih. Dawtu Pathian kan i lawm tuk hringhran. Nihin sunglawi tak in caan na kan hmanternak vialte cungah na sinah lawmhbia kan chim. Tuzan zan caan zongah hrin ṭhannak nun taktak kan cawn ṭhan ca zongah Bawipa na sinah lawmhbia kan chim. Hi nun taktak hi ka Pa kan i hrawm khawh i ka Pa nangmah cu kan chungah ngei khomi kan si khawhnak taktak zong nang nih ka Pa kan thinlung cungah rian run ṭuan law nang nih rak kan fim hram ko sawh ti zong kan in sawm hrih a si. Zeizong vialte cungah kan i lawm. Hika hmun ah CBC in mino hna a rak kan tlawnnak zeizong vialte zongah tlamtlinnak he ka pa kan ca kan dihter ca zongah na sinah lawmhbia kan chim. Khual an kiar ṭhan nakhnga ding zongah an lamthluan ah him tein nang nih run umpi in lam run hrui hram ko sawh hna. An inn cio tluang tein an phak khawh nakhnga na Thlarau Thianghlim in run um hram ko sawh hna. Kan caan zeizong vialte na kut thiang cungah chan ṭhan in Fapa Khrih lawng bochan in san lawm thla kan cam ko Bawipa le kan Pathian. Amen. One, two, three. Okay. Kan i lai le cu zikzak ti cio mi kan tuar lai cu. Khat ni tu.